Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İlk bölümü beğendiniz mi? Podcast'imin bu bölümünde Türkiye'de mevsimler nasıl yaşanıyor, hangi mevsimde hangi yiyecekler tüketiliyor, bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Şu anda kış mevsimindeyiz, bu yüzden bu bölüme kıştan başlayacağım. Türkiye'de kış mevsimi şehirden şehre, hatta bölgeden bölgeye çok farklı yaşanıyor. Bazı şehirlerde çok yoğun kar yağarken, bazı yerlerde kış daha çok yağmur, rüzgar ve soğuk hava şeklinde geçiyor. Kışın en belirgin özelliklerinden biri havaların soğuk olması ve günlerin kısa olmasıdır. Sabahları hava geç aydınlanır, akşamları ise çok erken kararır. Bazı günler saat 5 olmadan hava kararmış oluyor. Türkiye büyük bir ülke olduğu için doğusu ve batısı arasında gün doğumunda 1 saatten fazla fark var. Yani en doğudaki şehir Iğdır'da saat 7.20'de gün doğarken en batıdaki Çanakkale'de neredeyse 8.40'da gün doğuyor. Türkiye'de 2016'dan beri yaz-kış saati uygulaması olmadığı için batıdaki insanlar işe giderken hava hala karanlık oluyor. Ayrıca kışın bazen hava aniden çok soğur. Bu dönemlerde don ve buzlanma olur. Özellikle sabah erken saatlerde yollar çok kaygan olur ve yürümek zorlaşır. Çocuklar karın yağmasını dört gözle bekler. Kardan adam yapmak, kartopu oynamak ve kar manzarasını izlerken salep ve sıcak çikolata içmek kışın en güzel taraflarıdır. Ben de karı dört gözle bekleyenlerden biriyim. Bu yıl 31 Aralık ve 1 Ocak'ta 2 gün boyunca durmadan kar yağdı. Uzun zamandır bu kadar fazla kar görmemiştik. Gerçekten çok güzeldi. Yeni yıla karla girdik. Ben de dışarı çıkıp kardan totoro yaptım. Benzemiş değil mi? Ancak yetişkinler için kar bazen zorlayıcı olabilir. Çünkü kar yağdığı zaman trafik kötüleşir, toplu taşıma gecikir ve insanlar işe ya da randevularına geç kalabilir. Ayrıca yerler buz olduğunda kayıp düşen ve yaralanan çok insan oluyor. Bu yüzden kışın çok dikkatli yürürüm. Kışın insanlar genellikle kalın kıyafetler giyer. Mont, atkı, bere ve eldiven çok önemlidir. Dışarısı çok soğuk, evler ve iş yerleri ise çok sıcak olduğu için içeri ve dışarı arasındaki sıcaklık farkı insanları hasta edebilir. Bu yüzden kışın soğuk algınlığı ve grip çok yaygındır. Kış mevsimindeki yiyecekler genellikle mandalina, portakal, greyfurt, pırasa, lahana, karnabahar ve turptur. Ayrıca kış denince akla hemen çorbalar gelir. Mercimek çorbası, tarhana çorbası, ezogelin çorbası ve yayla çorbası kışın çok sık tüketilir. Sokakta kestane ya da mısır satan tezgahları daha sık görebiliriz. Kıştan sonra yavaş yavaş ilkbahara geçeriz. İlkbaharın en önemli özelliği gündüz ve gece sıcaklık farkının çok fazla olmasıdır. Sabahları hava serin, hatta soğuk olabilir ama öğleden sonra bir anda ısınır. Hava durumunu takip etmek ve kat kat giyinmek bu dönemde çok önemlidir. Türkiye'de özellikle Mart ve Nisan aylarında yalancı bahar dediğimiz bir durum yaşanır. Hava ısındı diye düşünürüz ama birden tekrar soğuklar gelir. İlkbaharda doğa tekrar canlanmaya başlar. Ağaçlar çiçek açar, parklar ve bahçeler cıvıl cıvıl kuş sesleriyle dolmaya başlar. İnsanlar daha çok dışarı çıkar ve yürüyüş yapar. Ben bu dönemde ne giyeceğime karar vermekte çok zorlanıyorum. Hırka, ince ceket, sadece birkaç hafta giyebildiğim trench kotları hep bu dönemde giyiyorum. Kışın hep koyu renkli kıyafetler giydikten sonra etrafta daha açık ve canlı renkleri görmeyi çok seviyorum. İlkbaharın mevsimsel yiyecekleri ise yeşil erik, çilek, enginar, çağla, taze soğan ve taze sarımsaktır. Türkiye'de özellikle Ege'de zeytinyağlı enginar bu mevsimde çok yapılır. Pazarda ve markette çilek ve yeşil eriği gördüğüm zaman gerçekten bahar gelmiş diye düşünürüm. İlkbahardan sonra yaz mevsimi başlar. Yazlar genellikle sıcak ve kurak geçer. Günler uzar, güneş çok erken doğar ve geç batar.
Özellikle Temmuz ve Ağustos ayları çok sıcak olur. Bazı şehirlerde nem de yüksek olduğu için hava daha bunaltıcı olabilir. Bu yüzden yazın insanlar kısa kollu, ince ve açık renkli kıyafetler giyer. Güneş çok güçlü olduğu için şapka, güneş gözlüğü ve güneş kremi kullanmak çok önemlidir. Ben öğle saatlerinde dışarı çıkmamaya dikkat ediyorum. Ayrıca yaz tatil mevsimidir. Deniz, plaj, kum, güneş ve yazlık yerlere gitmek Türkiye'de yaz kültürünün önemli bir parçasıdır. Ama yazın popüler tatil yerleri çok kalabalık olduğu için bazı insanlar serinlemek için yaylalara ya da dağlık bölgelere gitmeyi de tercih eder. Yazın mevsimsel yiyecekleri arasında karpuz, kavun, şeftali, kiraz ve üzüm vardır. Yaz sofralarında daha hafif yemekler tercih edilir. Cacık, salatalar ve zeytinyağlı mezeler yazın neredeyse her gün yenir. Ayrıca mangal yapmak ve açık havada yemek yemek de yazın en sevdiğimiz aktivitelerdir. Ve son olarak sonbahar. Türkiye'de Eylül, Ekim ve Kasım ayları sonbahar aylarıdır. Hava yavaş yavaş serinler. Gündüzler hala ılık olabilir ama akşamları biraz serin hissedilir. Sonbahar bir mevsim geçişi olduğu için bu dönemde insanlar daha kolay hasta olabilir. Ama sonbahar birçok kişinin en sevdiği mevsimdir. Çünkü hava ne çok sıcak ne de çok soğuk olur. Uzun yürüyüşler yapmak, dışarıda vakit geçirmek için harikadır. Sonbahar aynı zamanda kıyafet açısından da keyiflidir. Ceketler, kazaklar, etekler, kat kat kombinler ve özlenen koyu renkler geri döner. Sonbaharın mevsimsel yiyecekleri ise elma, armut, ayva, balkabağı, nar ve kestanedir. Özellikle kestane sonbahar ve kışın başlangıcının sembolü gibidir. Son yıllarda küresel ısınma nedeniyle mevsimler eskisi gibi düzenli yaşanmıyor. Yazlar daha uzun ve sıcak, ilkbahar ve sonbahar ise daha kısa sürüyor. Bu yüzden çevreyi korumak için herkesin küçük adımlar atması çok önemli. Ben tek kullanımlık ürünleri azaltmaya çalışıyorum. Bez çanta ve matara kullanıyorum. Kısa mesafelerde yürümeyi tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü podcast'in sonuna geldik. Dinlemek istediğiniz başka bir konu varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca sizin yaşadığınız yerde mevsimler nasıl geçiyor ve mevsimsel yiyecekler neler? Ya da daha önce Türkiye'nin bir şehrinde yaşadıysanız orada mevsimler nasıldı? Söylediğim şeyleri gördünüz mü? Paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.